Alright everyone, welcome back to the Nachochipman channel, where today we are looking at the March Producers Letter. We have, well, it did say 2 minutes ago, a couple minutes ago, so it should be popping off soon. Cat, you need to stop chasing after the digital mouse. I will scare you away with the air duster. Okay. Air duster wins again. Okay, go play with that. So we're going to talk about the new character first, which is going to be for Saiyan Day. I presume that'll drop around here, 17th to 18th. Probably the 17th into the night, because for Japan, that'll be the 18th. Usually Global gets stuff like a little early in times of date, but it's all the same time anyway. Actually, let's just full screen it. Should I leave chat? I'll leave chat. But some parts of the thing is in Japanese, so enable subtitles. German? We ain't doing no German. Yeah, play with that, dude. Good job. LR Nano Gen X Brap Arc. You good, bro? You hitting the catnip too hard? You know you still got an incision on your nether regions, right? Who am I kidding? Bro's been acting like he got cocaine instead of anesthesia for the last 4 days. Freaking ridiculous. Let's turn this a little up. Maybe not that far up. Hold on, let's see what the audio looks like. I want to make sure that you guys can still hear me. Bro, you're up here like a rocket. Like, oh my god! That mouse thing might come back. Oh look, we're back to this screen. Hello everyone, I'm Gippy. Well, I was producers of Dragon Ball Z Dokkan Battle. Okay. In today's Hi, producer Gippy. letter, we'll be sharing the latest details on the new characters, upcoming campaign information, and schedule updates. Okay. In the second half of the program, we'll also be breaking down a brand new battle system. So be sure to watch until the very end. Now then, let's jump right into the new character information. We're gonna pull this up just a little bit because it was getting cut off. March 18th Saiyan Day. Okay. In Japanese, 3 can be read as Sa, 1 as I, and 8 as Ya. So that's why March 18th is called Saiyan Day. Let's check out the video. Okay. Sound like a grade 8. Oh, we got an LR this year. LR who? Majin Vegeta. Tell me it's a tag between the two. We don't have time for this right now. Fine, you win. Our
battle is postponed. It's a tag between the two. Wow. Do not interfere! So this is like a... This is almost like a what-if scenario where the two of them went together. I like that. That just looks like Dragon Ball footage. Like, literally straight Dragon Ball Z footage from the fight. How was it? For this year's Saiyan Day, Majin Vegeta plus Super Saiyan 2 Goku Angel is coming to the Dokkan Festival. I'm sure many of you were surprised by this unexpected pairing. I don't think I saw... If Then again, I Saiyan didn't see a whole Days, bunch of the new predictions. character who showed up were you all, but this time, the brand new character is an LR. Additionally, the character will join with the ability for reversible exchange. Cool. Now then, let's I'm good dive with that. into the character details. Go for it. To start, check out the SSR and UR card illustration. I'm gonna guess that it starts as a Majin Next up, Vegeta. here is the LR card illustration. Okay. And finally, we also reveal the card illustration for Pui Pui, appearing alongside Majin Vegeta plus Super Saiyan 2 Goku Angel. Okay, and that's gonna help Deborah's team. Details about Pui Pui will be sharing at a later date Okay. via our official social media, so please stay tuned. Thank you for the wait, everyone. Now, let's take a look at the in-game animations and abilities of Majin Vegeta plus Super Saiyan 2 Goku Angel. Okay. What's up? Here are Majin Vegeta's in-game animations. Hang on, Vegeta! We don't have time for this right now. Fine, you wait. Our battle is postponed. Okay, so he's either got an EX Super or this is a Unit Super. Alright, that's an EX Super. EX Super is an AoE. How was that? Majin Vegeta comes equipped with the brand new extra super attack as during the 11th anniversary campaign. Now, let's move to his abilities. To begin, here are his type and categories. His type is extreme physical, and the categories are displayed. You're saying Up Goku next, family, the corroded latest body and mind. Okay. Corroded body and mind and gifted warriors is an interesting one. Okay, he stacks on Ultra Super. Does he stack on the EX Super? He does. First attack is performed with 24 keys, 60% chance. That Onto the passive skill. Oh my god, and he disables enemies' action. Meet up with Goku and can perform reversible exchange with him when there is another Majin Buu Saga category ally attacking in the same turn or starting from his turn from his entry turn. That concludes the introduction of Majin Vegeta. Next, Oh, they didn't even on let to me Super read it Saiyan 2 all. Goku Angel. First, check We'll out go the back. in-game animations. Let's load. I'll stop you right here!
Oh my god, I love the fact that they use that as the super attack animation, because that's when he threatens Supreme Kai. Everything I've got! Let me show you what I'm truly capable of! So we're probably going to see this formula a lot, where we're going to get tag units, and the initial state has an EX super, and then the tag switch state is the one with the active. So, how did you like it? Now, let's go over his abilities. Raises stacks, raises allies' defense by 18%. Now, onto his passive Key skill. 3, 250, 18%, 40 dodge. 3 key, that, 30% to dodge and damage reduction. Dodge, Next up, the passive skill detail. active skill. 3 or more extreme allies, 3 or more superclass And that is allies. all for the abilities this time around. Now then, onto the campaign Alternate information. become crit. First up is this. Changes key series. The Intensifying Clash Cyan Day campaign will be held. You can get up to a total of 66 Dragonstones by clearing missions and through the login bonus, so don't forget to log in every day. Is this AI? Is that why they got rid of Ken? The event Transformation of Justice, Glade Cyanman, will also be held. This is an event where you can take on the stage once per day. You can get up to a total of 50 Dragonstones by clearing the missions, so be sure to take on the event every day. And that's not all. So that's your launch The event? Stage 4 Seriously Serious All Out Battle 2 will be added. Okay. This time, the boss is the new character Majin Vegeta plus Super Saiyan 2 Goku Angel. If you clear the inevitable showdown, extra missions, which will be available at the same time, you can get summon tickets. Okay. That give you a chance to recruit the new character, so be sure to give them a shot. Next up is this. We are easing the team building requirements for Extreme Z areas. Some of you may already know that these adjustments have already been applied to the stage 15th of Extreme Z area, Majin Buu Saga, which has been available since March 10th. We are also planning to implement the same changes for previously released Extreme Z area stages that meet the criteria. Here is a brief overview of the upcoming adjustment. The main changes are as follows. The restriction on eligible characters for participation will be removed. The only requirement characters will be those that can be Extreme Z awakened, using the awakening medals obtainable from the stage. If you previously found the team building requirements too strict and had difficulty playing these stages, we hope you'll take this opportunity to give them another try. We plan to apply these adjustments to existing stages sometime in April, so please look forward to it. Alright, so that means We that have one more pieces of information that to means share. that every Up until easy now, area is gonna Battle Dokkan be events have included features such as greatly increased damage for specific characters or nullification of enemy skills on certain stages, allowing players to gain an advantage in battle. However, considering the current difficulty level of Dokkan events and the increased flexibility in team building for all players, we will be discontinuing the advantage feature. Please Okay. rest assured that this change will not affect the difficulty level of the Dokkan events themselves. This update is also scheduled in April, so please stay tuned for further announcements. that's like the disables There's rampage. one more campaign we'd like to introduce. Here it is. The Fated Showdown campaign. In this campaign, players will be divided into 2 teams and compete against each other. All players will choose between Team Vegeta and Team Goku, and will compete against the opposing team in 3 challenges. Okay. The wallpaper you can receive as a reward differs depending on the team you choose. Please check the available wallpapers first, and then decide on which team
you would like to join. Hey, we're gonna make it Team can impossible an for you to get one of exclusive these wallpaper things. That comes with special effects. The event where everyone will face the challenges are here. The challenge event, Fated Showdown versus Goku or Fated Showdown versus Vegeta. Now, we'll announce the 3 challenges that our players will take on. Here they are. The first challenge is clear the challenge event 30 times with 6 characters of the specified category on your team. The second challenge is clear stage 2 of the challenge event with 6 Super Saiyan 2 category characters on your team within 4 turns. That's disgusting. Stage 2 will be added later during the campaign. The third challenge is have a higher team average of the treasure item Kiri obtained. Challenges 1 and 2 will be a competition based on each team's mission completion rate, while challenge 3 will be based on the average number of the treasure item Kiri acquired. Teams will compete in these 3 challenges, and the side with more total wins will be the winning team. To take on the events, you will need keys that can be obtained at Baba's shop with Fated Showdown Campaign Challenge Ticket, which will be distributed starting March 17th. Once you exchange for the keys, you cannot change your team, so please be careful when exchanging. Also, to participate in the campaign, you must collect a total of 2,000 Kiri. So first thing to do is try your best to clear this mission. And that's all for the campaign information. Okay. Next, I introduce Extreme Z Awaken information. Here is a character that will receive Extreme Z Awaken in this campaign. Brief paternal moment, Majin Vegeta will become Extreme Z Awakenable. We will reveal the abilities later via our official social media, so please look forward to them. Can't wait for Fizz Lastly, Frieza to have I'd like a to talk full about the year future in front of operation him. schedule and update. Fizz Frieza. Summer of 2024, we unified the operation schedule of the Japanese and international versions of the Dragon Ball Z Dokkan Battle. Oh, interesting. In January 2025, the game celebrated its 10th anniversary, and as part of the 10th anniversary year, we introduced new campaigns, including the Global Dokkan campaign in July and the Transcendent Dokkan campaign in September. Thanks to the support of all our players, we received an overwhelming amount of positive feedback, especially regarding the character animations. However, we also received comment through the service noting that the campaign periods for the anniversary campaign and the Global Dokkan campaign felt too short, and that the annual schedule was difficult to understand. Difficult to understand. Okay. Within the operation team, to better satisfy our players, we have decided to hold the Transcendent Dokkan campaign in July and the Global Dokkan campaign in September. If you imagine the flow of the previous July Tanabata campaign held in Japanese version and the September worldwide celebration, Okay. it may be easier to understand. So it's Additionally, we are currently preparing to deliver an even more powered up version of the September Global Dokkan campaign. Please stay tuned for further updates regarding campaign details and specific schedules. so it's now the JP schedule That's all I for the wanted to first say like 9 regarding this years. topic. Moving on, we'd like to introduce some information about the new battle system. 改めまして、皆さんこんにちは。ドラゴンボール Z ドッカンバトルプロデューサーのゲッピーです。 This is はい、 past ここからです Geppy. ね、実装間近となりました新コンテンツについて紹介させていただきます。実際にプレイしながら詳しくご説明させていただくため、メインプロデューサーのお松とゲストとして水上優さんをお呼びいたしました。 You Minakami. Doesn't that roughly translate to everyone's god? そして皆さんこんにちは、ドラゴンボール Z ドッカンバトルメインプロデューサーのお松です。 Okay. 本日は、ドッカンバトルの新コンテンツについて紹介させていただきます。よろしくお願いします。お願いいたします。そして皆さん Why is the default German? 僕らは私水上が進行させていただきながら間もなくリリース予定の新コンテンツとそれに伴う新バトルシステムについてご紹介していただこうと思います。よろしくお願いします。お願いします。
So they don't know what they're looking at, or それ he それは doesn't 松崎 know? ピさん、はいこの私も一プレイヤーとして今日どんなものに Or is he supposed to be like the audience surrogate? 新コンテンツって言葉から漂うワクワク感ってものすごいんですよ。そうですね。はい。それがついに今日 Bring chain battle back. 本当に楽しみにもしてきましたので、はい改めてお松さんからご説明をお願いできますでしょうか。はい、わかりました。今回のですね、新バトルシステム側、新コンテンツとそれに伴って今回新バトルシステムってものがあるっていうところを生放送でお伝えさせていただいたんですけども、 Switch to English, bro. について簡単に従来のドッカンバトルと大きく異なる点をまず3つですね紹介させていただこうかなと思っております。それではこちらをご覧ください。 The big difference with the current Dokkan Battle system will be as follows. First, each character will have its own individual HP. Okay, so this is the battle system that I believe a whole bunch of people got to And friend characters will also be demo. available. Third, a team will be The divided demo into two play. groups, Group A and Group B, made up of 3 characters each. Let's now go over the 3 changes one by one. Let's begin with the biggest change, which is individual HP for each character. Until now, up to 7 characters including the friend characters share a single HP bar, which decreases when any character receives damage, and the battle will end with a game over when it reaches 0. With this new battle system, since every character will have its own HP, the battle will continue even when one of the characters is knocked out. The next change is that team formation for a battle will not be limited to 6 characters, and friend characters will not be available. The 6 characters will be divided into 2 groups, Group A and Group B, with 3 characters each. At the start of a turn, you may perform a group exchange by consuming a number of charges of the dedicated gauge. Also, leader skill effects will only apply to the members in the same group. Alright. As I've just covered, those are the key differences, but rest assured, with this new system, we'll implement various features and skills for both allies and foes. これだけでも結構大きな違いはいろいろと分かってくださるかなとも思うんですが、今説明した So now you also have to build your characters with this mode in mind. 今後も含めて敵味方それぞれにさまざまな新たな要素やスキルっていうところを一緒にこう実装していくようなことを運営としては考えてい We ます。 lost our subtitles. はい、でどのようなものがあるかっていうところは、この後ですね、実例も交えて説明させていただこうかなというふうに思っております。ありがとうございます。結構これまでドッカンバトルのキャラクターの、強さの要素の一つとして、リーダースキルというものがあったと思うんですけど、 Now you have to. まあ Now you need 2 for the same thing. リーダーにしてフレンドさんとキャラクターも借りてっていうところがあったと思うんですけど、 Oh, I guess you don't have to specifically have そ it. れぞれリーダースキルがそれぞれにかかるっていうところで、強力なリーダースキルを持ったキャラクターもこう2キャラクター So you could make like 3 of them Realm of Gods and then the other one GT Heroes. 従来のドッカンバトルからも異なってきそうだなという印象もあるんですが、この新バトルシステムはどうでしょう、すべてのイベントに適用されるというわけではないんですよね。はい、おっしゃっていただいた通り、本ルールに、することによってですね、これまでのこうキャラクターに、メリットデメリットなども当然起こってしまうので、ドッカンバトルがすべてこのルールになるというわけではございません。まずはなのでこの新バトルシステムをですね体験していただくために、新たにですね新コンテンツをご用意させていただいております。それがこちら。Dokkan Frontier. Okay. I will go into more details as Geppy plays it in the game. So is their idea to have this eventually take over? Is the idea for this to kind of take over the current battle system? Could you imagine they do this and then it just completely gets rid of the friend system? Bring back chain battle. Individual fights that let you relive battles from the sagas. So does that mean you're restricted to certain characters?
ましょう。はい。 Or do they give you the characters to do いわゆる this? その各ストーリーにこう合わせたマップを、再現しておりまして、はい。はい、おお。こんな感じですね。 Okay. 再現させていただきます。もう画面の新鮮さがちょっとすごい One, ですね。 two, これ two, を one. マップは用意しておりまして、はい。 Is this just Dragon Ball なんと Heroes? なくわかるかもしれないんですけども、はいまあ、今こう見えちゃってるんですけども、本来であればこう敵を倒すことで次のマスっていうところをこう解放していくことができまして、まあ、いわゆるそのドラゴンボールの冒険をですねこう追体験する。 Oh, I guess this looks like Budokai 2. はい。まあ、物語のこう進行に合わせて、背景のマップも徐々に変化していくという。 The map background begins to 実際に change. 戦った Okay. その相手っていうのをこう一つ一つ倒しながら進んでいくっていうのがやっぱり一番最初にご説明いただいたバトルに一つ焦点を当てたっていうところがね、マップからでもかなり伝わってくるところはありつつ、やっぱり実際のバトルがどうなのかっていうところも今もすごい Okay, and it still does take ではまあ stamina というふうに思いますので、まあ、ここからはですね、まあ、実際のバトルに挑んでもらえたらなというふうに思ってますので、はい今回ですねなので最初は、序盤の優しめのステージであるキュイと、対戦するステージで、一旦ご紹介させていただければなと思います。はい。まあいろいろと UI もそうですね。だいぶこう、はい、いつもとは異なってる画面になってますね。はいまあ、さっきちょっとちらっと説明したような、ワードだったりとかももしかしたら見えてるかもしれないんですけども、はい今回ですね1個だけポイントがありまして、はい編成のルールとして、基本的にはですねこの物語に合わせたキャラクター Okay, yeah, so you're restricted, and that's probably why they're getting rid of the restrictions on easy areas now that I'm thinking about it. なので当然編成する Yeah. 必要がございます。あ、必要があるっていうそのこれまでだと例えばナメック星編のカテゴリーを持つキャラクターであればちょっとステータスが強くなるみたいなパターンとかがあったと思うんですけど、今回はもう本当にそのカテゴリー指定された部分のカテゴリーのキャラクターでこう編成していく必要がある。そういうことになります。またですねこのマスによって、まあ、今回だと9位のところを押しましたが、はい。特定のキャラクターが編成必須となっていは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 い。まあ、なので今回だとですね例として9位と戦ったといえば誰でしょうという So that's gonna lock people in certain parts of the game then. ということで、ベジータのパッシブスキル見ていただきたいなと思うんですが、実は変わったものが出てる、一番下のところサバイバルおを見ていただければと。はい。初めて見るものですね。はいサバイバル。はい、っていうところがありまして800% サバイ attack. バルスキルがですねいわゆるそのマス限定で強化される特定キャラクターのスキル内容 These are skills that can only be activated. そしてその僕のはいアタック800%アップという数字にかなりワクワクしてるところではあるんですけど、はいこんなに上がるんだみたいなとはいころもありつつ、そのこういったサバイバルスキルを持っているキャラクターを連れていくことでその没入感が高くなる、はいその松さんのお話もちょっと楽しみなところではあるので、ここは流れを追いかけていければと思います。はいそしてゲッピーさんちょっとはい編成画面が、はい。さっきここですよね。そうですねはいこれまでの UI とも大きく異なるように見えるのですが、 Yeah. グループやリーダースキルが A と B で分かれている、こういう風にあったりするっていうのは先ほどご説明いただいた新バトルシステムとしての特徴ですよね。はい、A と B の2つのグループを、今回編成する必要がありまして、さらにですねなのでそれぞれにリーダーが存在してリーダースキルもそれぞれに、発動するというような Must 形 divide your team into two もう groups. 一個ですね下のところが、すごく気になるかな Yeah, they already said グループ this. チェンジっていうところが書いてあるかなと思うんですけども、はいこちらはちょっと、複雑な部分もございますので詳細についてはゲッピーのですね実際のバトルを通して、説明させていただければなと思っております。はい、それでは早速、バトルに挑んでみましょう。お願いします。お願いします。読みます。行きましょう。 You hop right into battle. Can you swap positions of the characters? ライバル同士決着をつける時がやってきたようだね。おお、 Okay, and that's the survival skill. これキュイとベジータそれぞれのが急にもう早速ボイス付きで入りましたね。はい、ありがとうございます。そうなんです。ドッカンフロンティアはですね、ドラゴンボールストーリーなど、まあ、これまでのそのゲーム内イベントよりもですね、まあ、没入感の高いですね、こうバトル体験のところがはいできるように、まあ、特定のキャラクターで条件を満たしたときにバトル中にこうボイス So congratulations, everyone that is not a whale. You now need every character in the game. 流れるそうになっております。ベジータはもちろんですけど、キュイもめっちゃかっこいい声。はい、しっかりとですね、はい、ボイスが入っているという形になっております。
ありがとうございます。まあこの UI にもこの新バトルシステムの特徴が。Okay, so you 反映されてい can ます swap. キャラの右側に表示されているバー、まあそれぞれが100%、はい100%、100%ってあるのが、キャラクターそれぞれの個別の HP っていうところにまずなるんでしょうか。はい、こちらはおっしゃる通りと、なっております。まあ、基本的に動かし方とかは何も変わらないんですけども、はいちゃんとですね今回はその個別の HP をそれぞれ所有しているという形になるので、キャラクターが1体 KO されたとしても Only characters taking damage will lose HP. Likewise, HP recovery collecting the same spears is applied individually to each character. なるほどなるほど。 Okay, so now raising defense and high defense characters are now absolutely only cracked for themselves. この流れだったりとか見ていただいたら分かると思うんですが、まあ、個別で HP を持っていたりとか、まあ、グループが2つに分かれますよみたいな話でちょっとチーム編成 Damn it, Truth won. He's been building his orb healing 基本的にこの characters. バトルの進行みたいな Gotta love that his attack is like, look, it's Frieza. And he says that to Frieza. 基本的に今までの頑張ってやってくださってる人からは普通に馴染みのある方からはバトルになるかなと。まあその順番、2番、3番、3番と考えつつ、そうですそうです。一旦3キャラクターでキラーをはい調整していく。はい、でちゃんとどのキャラクターに対して誰が攻撃してくるかみたいなところも、誰も死んでいなければ順番は変わります。はい、これは後ほど説明します。はい、わかりました。含みのあるところからどっかで見れれば。ちょいちょいね、こうメイン画面の UI っていうところもやっぱりまだまだ気になるところ多いというか、下の The grouping being visible at the bottom. いやでもなんか9位強いな。なかなか HP が減っていかない。一応ちょっとここに関してはその説明させていただきますと、今回やっぱりそのドッカンフロンティアもその最初から High difficulty events or understand the basics of Dokkan Battle really well. Okay. 基本的にやっぱり今まで高難易度イベントだったりとかをこう乗り越えてきたユーザーさんだったりとか、まずは基本的なドッカンバトルをしっかりやっていただくだけで Hello, Cat. You've been captured. How does it feel? ちょっと挑んでいくようなコンテンツとしておりますので、それによってちょっと敵の難易度も9位なのに、割とちょっと強かったりとか、ちょっとタフだったりみたいなところはございますね。お松さん、はい、今ちょっといろいろ気になる表示がちょっといろいろ一斉に出てたと思うんで、はい、順番に聞きたいなと思うんですけど、まず最初に9位の何ですかね、スキルみたいなものが発動していたようにも見えたんですが、あれはまず何でしょう。そうですね。まず最初のですね9位の画面なんですが、こちらエネミースキルという、敵側の You can see that enemy passive skills do exist in the frontier. Oh, when HP is 50%, his attack goes up, but defense goes down. Okay. I'm glad that they actually show that like that. はい。これ HP50% が条件だから、ちょっとこううまく、狙えそうなら体力を調整しながら一気に勝負をつけていくみたいな戦い方も有効になりますよね。はい、おっしゃる通りでございます。はい。はい、そして多分もう一個皆さんが気になってたから。Also curious about one more thing. 警告のようなものが画面いっぱいに表 This 示 is されて、 key down. 今右下に出てるんですね。レベル1とか。 Level 1? はい、そちらもですね、新バトルシステムの今回負荷レベルが上昇したアラートになっております。はい、この負荷レベルの詳細はこの右下にある黄色いびっくりマークと、レベルがですね、この表記されてちょっとこう点滅してるかと思いますが、はい、そちらをですね、アイコンを、タップすることで詳細を確認することができます。はい。はい、でこの負荷レベルはですね、結局同じグループで戦い続けることでレベルが上昇し、レベルの高さに応じてですね、編成キャラクター、いわゆるそのグループですね、対して、Okay, so the longer you use the same group, intensity level goes up. レベル1までしかないんですけども、他のステージだったりとか、もっと難易度が高いステージになってくると、たくさんレベルがあったりだとか、出てくるっていう感じになりますね。この負荷レベルに対してはどうでしょう、そのまま受け入れるしかないのか、それともこう何か対策のしようがあるのかっていうのはどうですか。いい質問。負荷レベルはですね、なのでこの右下の Group exchange is an effective way of handling it. レベルを下げることが可能となっております。Alright, Cat, you're free. 有効になっていますね。そしてですね、この負荷レベルっていうものがまずですね、ターンの経過に合わせて増減する形になっておりまして、バトルの場に出てくるグループ、今でいうと A グループですね、こちらが一旦経過で負荷レベルが1上昇、
そして裏側で待機しているグループ、まあ、今回でいうと B グループになるんですが、そちらは一旦 Increases or decreases with each passing turn. 今回はですね、まあ9位なので、あえてですね、負荷レベルをなのでこれ下げずに、グループ展示もせずに。So if you switch every turn, you stay at an intensity level 0 for the active turn. 負荷を受け入れつつ、そろそろきついなっていうタイミングで、はい、グループチェンジも駆使しながらっていう。そうですね。はい。ポイントなんですね。今回だとまだ9位なんで、はい、基本的にはクリアできる形になるかなと思うんですが。はい。So what does it do? Decrease your effectiveness, maybe? Like you'll get like debuffs and stuff, I guess. 結構痛い。はい。でもこれはさっきのいわゆるエネミースキルが発動している状態なので、はい、9位の与えてくるダメージがですね、それだけ高くなっているという形です。はい。はい。1ターン目で攻撃していた3キャラクターがそのまま2ターン目にも動いているっていう。はい。ここが新鮮ですよね。はい。かなり変化を感じるんですよね。はい。まあ、なので今このフリーザフルパワーの必殺技効果ってどんどんアタックとかディフェンスを上げられる必殺技効果なんですけども、はい、それがその分ですね、毎ターンすぐに貯められるという形にはなるのは、このバトルシステムになってるからのこうメリットだと思います。はい。まあ、逆に考えると登場時に1ターンだけダメージ軽減率が高いよみたいなキャラクターであれば、そこを活用した後は一回グループの後ろに突っ込むことで、そこになんでしょうね、弱点じゃないですけれども、弱い部分を埋めることができる。いいですよね。はい。そしてまあこれ倒せましたね。はい。倒せました。But only Frieza would have died. こちらでバトル終了となるんですが、まあ、バトルが終了するとですね、 So now マスに進むことができて、まあ、物語も進んでいくっていうような形で We'll challenge next. 本来であればなので今バトルで Touched upon the flow of battles, so let's go against an enemy who's a little more difficult. このマップが解放されましたみたいな演出だったりとかが入る形になっております。はい。ではこちらでですね、ある程度バトルの流れがつかめたかなと思いますので、はい、少し I want to see what happens when a character dies. スーパーザーボンとの戦いをお見せできればなと思います。 Cat. スーパーザーボン戦ってところなので、 Cat. はい、ベジータを編成必須になっているので、このベジータに関してスペシャルゲストを使わせていただいておりますので、というわけで挑ませていただければと思います。お願いします。はい。行きましょう。もう一度半殺しにして貴様の奪ったドラゴンボールのありかを喋ってもらうぞ。やってみろよ。いや今回も、まあ、先ほどもありましたけれども、キャラクターのセリフボイス付きで流れましたね。これ探すのも結構めちゃくちゃ楽しみになるポイントなんですけど、ドッカンフロンティア。ありがとうございます。こういったこのボイス付きの掛け合いっていうのは、そのバトル冒頭に限らずですね、途中で挟まることだとかもありますので、結構これはもう本当バトルのそのシチュエーションに合わせて入れているっていう形になるので、そういったところも探してみてもらえたらなというふうに思ってですね。Maybe release the new Zarbon. It's been 11 years. 臨場感も出るじゃないですか。はい。それでさっき僕も言ったその探す面白さみたいなのも感じるので、よりこのバトルであったりドラゴンボールの世界にも入り込めそうですね。はい、ありがとうございます。ではもう一旦まずはここからは普通にプレイしてもらいましょう。さっきのクイーンのね HP50% 以下にするとそうですね、強くなりましたから、スーパーザーボンも何か。So now the question is this going to be one big content drop where they drop like the whole story? Or are they going to go bit by bit? They're going to slow trickle this, which would probably be their best bet. ちゃんと出撃画面のところで、左上のいつものその詳細画面のところで、I missed that. 持ってるかっていうところは、いつものドッカンバトルでちゃんと確認はできますので、先にしっかり見て挑んでいただけたらなと思います。やっぱりそういうのを全部知ってこうある程度なんでしょう、理想とするその戦いの進め方みたいなのをイメージしながらやるのもね面白いですね。逆にあえて見ず挑んで、確かにその臨場感を味わうということも楽しみ方ではある。たださすがにまだこのエネミースキルみたいな全貌が見えてないというところで、一旦 So now that means that the revived characters are locked specifically to themselves as well. 半分も切って必殺技もしっかり耐えることができている。
Oh, and it shows your bar going down as well. Okay. 基本的にはこれはもうだからギッピーの作戦としては基本的にはこの LR の2人で削っていくっていう今作戦ってことですよねこれ。はい、そうです。ただちょっと今出たかなと思うんですけど、はい、エネミースキルが1つですね。で、はい、こちらの HP50% 以下でアタックが 200%、はい、というのがおります。はい。カレベルは今は出てない。いや、そうレベル1。そうですね。今回のこのステージだとレベル2からが、はい、いわゆるから4から、はい、なので負荷レベル自体はさっきのターン経過の仕組みで1はカウントされてるんですけども、はい、まだ特にここのステージ上では何もギミックが発動してないのであくまで光っていないっていうだけですね。はい、今の負荷レベルの影響もちょっとかなり変わってましたね。実はいろいろありますからね。追加攻撃発生しない回避 Additional attacks don't activate. Inability to evade an all-out attack will be added. 謎のいろいろなそうですね。はい入っていますが、一番手に攻撃も来ないのでこのままもらえるかと思います。行動後もねいけるなら頼もしい。これでしっかり式玉を取ったんで、回復もしてますね。はい。確かにそれぞれの体力がそうですね。はい。今回自分自身の体力は自分で回復するところに巻き玉に関しては。はいはい。いいですね。もう少しで、今回の行動順でスーパーザボの体力が大丈夫です。はい。これでしっかりとこの悟空のアタックとかディフェンスに関しても必殺技を効果で今させられたっていう。I still want to know what happens if a character dies. ここはまだ KO しても終わりません。はい。はい。ベジータ、おのれ、よくも。いやスキルにもボイスがあるのか。これはちょっと連打しづらいですね逆に。はい。ついついしちゃうと聞けなかったりもするので、はいはい、スキルの内容みたいなのもこれまでの従来のシステムだとあんまり見られなかった。珍しいですね。はい、なりますね。HP70% 以下で HP が最も低い味方に攻撃を集中する。はい、なるほどなるほど。スーパーザーもラウンドが変わったので、それも今見せてくれた通りいろいろ変わってますってこともそうですが、ちゃんとですね負荷レベルは溜まっている。はい、なので今3ターン目に入っているので負荷レベルもこれ2に上がっているという状況になっているので、もう一回ちょっとタップしてみてもらっていいですか。今回は追加攻撃が発生しなくなるんですね。なんですけども、ゲッピーはこちらのスーパーザボンのエネミースキルが一応まだ発動していない状態になりますので、一旦はこのままいってみようかなと思います。悟空もどんどん強くなっていきます。はい。追加攻撃ということで。No, you don't get additional attacks anymore, you idiot. 今ならまだね3ターン目ガードもちゃんと発動してます。ターン自体はこれまで通りと同じカウントで入っていくから、例えばアクティブスキルなんですけどバトル開始から4ターン目、5ターン目以降に使えるようになるキャラクターはこうずっとグループ B にいたら初登場で使うこともできるみたいなパターン。はい、場合によってはできる。はい。ただ登場から何ターンみたいな。なるほどなるほど。だと逆に1回登場させない。はい。キャラクターのその持つ、ターンに紐づいた強さ。Oh, I guess the other thing is that you could technically you can plan your quote unquote plan your rotations. 今3番目にいるベジータが 62%HP。一番低いのでここに攻撃が集中するっていう形。ゲッピーさんこれどうされるんですか。ちょっとまだここが一応次の4がですね、重い負荷にはなるので、このままいってみようかなと思います。ギリギリまで貯める。ギリギリまでちょっと貯めようかな。なるほど。はい。でちょっとね HP を減らした状態で、ギニューにバトンタッチできればなと。はい。さあどうなるか。ベジータ。でこうなると集中攻撃でこんな感じで。本当だ。でもその行動順というか攻撃してくるタイミングみたいなのもちょっとそれで変動が。Okay, and because it does that, you could technically have it all target the back. ギミが来ること分かってるので、あえてもうこっちに来るだろう。もうそれこそ HP だと調整して、こっちに攻撃してください。I thought it was gonna be like they still happen where they happen, but
ごいくなってます。これも体力ロストになりました。はい、ということで、今ここでですね、ついに見えたロスト、はい、ここで初めて見たので、ちょっとロストの解説にできればなというふうに思います。はい、一応もうタップすると飛ばしたりするので、それは、はい、飛ばせる以上は逆にあるだけお得というか嬉しいですよね。ちょっとここからですね、何個か説明しないといけない部分があるんですが、まずロストすることによって、一応アイコン上はそこにあるんですけども、もう基本的にはそのキャラクター操作できないです。当然、警部されてしまったので、なんですが配置自体は移動させることができるので、ちょっと実際にちょっとやってみてください。こういうこと本当だ。できます。じゃあ1番目にロストしたキャラクターが今いて、この1番目のキャラクターに攻撃する予定のスーパーザーボンの攻撃はどこに行くんですか？それがですね、いい質問。それがですね、もう本当にここにはいないっていうところになるので、次のキャラクターっていう、今回でいうと2番目の悟空が実質的にいわゆるその1番目に悟空がいたような先手攻撃として悟空に飛んでくるっていうですね。じゃあちょっとさすがにちょっとこの高負荷状態がレベル5にまであったので、でここも1個説明があるんです。レベル4ですよね、タイミング。本来であれば4なんですけども、これカッコでプラス1っていうところが。Okay, so you get another level. このカッコっていうのはロストをしてしまうところついてしまう。ロストしたキャラクターに応じてですかね、という形なので、今ベジータがロストしてしまったのでプラス1になっていて、このロストでついてしまっているものに関しては永遠に下がりません。なのでずっとこのプラス1は残るからカッコで表記されているっていう形になります。ロスト重いですね、結構。そうですね。はい。じゃあこれまで But it doesn't affect the standby group. そこまではさすがにチェンジをさせていただこうかなと。ここもですね、いろんなそのゲージの使う本数によって効果が変わりますので、ここはもう本当好みでちょっと選んでみてもらえたらなと思いますが、さあどれだ？はい。もう一応一番強いのを使わせていただきます。一番強いやつ。これでバフも今かかりましたね。一応タップするとスキップできる。で今変わりましたので、こっちの B グループに対しては今負荷レベルは一切かかってないゼロだ。なりますので、なのでここは普通にちょっと攻略してみてもらえたらなと思います。で今ちょっと止めていただけたら。Again, you probably would have been the better Dokkan attack. あと結構エフェクトがガニーン。そうですね。これがですね、せっかくなので Oh, does it apply to the character? 溜まってってなるんですけど、押してみてください。キャラクターを選択。 And you could select which character to have the Dokkan attack. モードが発動です。で、大体その一番目必殺技確定したキャラクターでする。That's actually fire. 主流だったかなと思うんですけど、今回であればまるでちょっといわゆるアクティブスキルのようにですね、任意で発動できるっていう形になるのと、あとはもうこのどれでやりますかっていうのをこのタイミングで。Oh, and you get a group exchange back. Okay. どっかも発動します。なので So same type orbs are going to be huge. せっかくなら使ってみますか。じゃあいただきます。Unless the Dokkan meter just... Unless... ここはいつもの安心感のある。 So does... なんですが、Z のタップのところはもうなくなってます。そうだ。本当そうか。確かにもうこれで普通に Is it still an attack all? この後じゃあ通常の行動順のようなこれまで通りの必殺技になるんでしょうか。 Holy crap. スーパーザーボンこれで倒しましたね。クリアになります。おめでとうございます。以上がですね、本日ご紹介できるなのでゲーム部分。 Okay, we saw what happens when you kill someone, where the attacks go. 結構異なってまだまだ気になる点だったりとかもユーザーの皆さんもあるかなと思うんですが、ぜひですねグループチェンジなどだったりとか活用しながらこの新しいバトルシステムがどんな感じかみたいなところはユーザー様のご自身の手でですね体験してもらえたらなと思っております。ありがとうございます。はい、そしてですね、最後にですねもう一個ございまして、ドッカンフロンティアで入手できる新たな報酬について紹介させていただければなと思います。新たな報酬というと今回のこの、ドッカンフロンティア、新モードでの報酬は、これまででやってる流石などのようなアイテムとは Watch it be like guaranteed characters. そうですね、もちろん流石などのアイテムだったりとかも、もちろん用意はしております。ありがとうございます。全くないということはありがとうございます。Just be like older Dokkan Fest characters, please. 報酬として今回ですねスペシャルエフェクト用意させていただきました。イメージがつきにくいかなと思います。 It'd be hard to imagine if the name is so please have a good look at it.
Oh, okay. おほーかっこいい It's this thing, ですね okay. ありがとうございます。しかもその Where they have like a どこから voice 増える line. 要素がめちゃくちゃ多くてそうですねやっぱり一番気になったのがその BGM と、はいあとクリリンのボイスもありましたよね、木を解放してそうですね。はい。あれがこのスペシャルエフェクトの効果ですか？はい、対象のカードイラストが、UR か LR かで、最終的な見え方が変化するんですが UR or 平 LR? 上さんがおっしゃってくださった通り、UR の方は、結構そのエフェクトが動くだったりとか、あとはそのなんていうんですかね、キャラクター名だったりとかが、はいそのしっかりちょっとエフェクトがかかったりでもね G 変わってまそうですすよねねとか、あとは UI といいますかフレームの部分が変わってたりだとか、いろいろ変わってたりはするんですけども、LR に関してはセリフがちゃんと差し込まれて、それに合わせてボイスも流れるというような形になっております。で BGM に関しましては、UR も LR も両方とも入るそれぞれのキャラ専用の BGM に、Oh, because every character pretty much has their own. ありがとうございます。 And then I guess this is restricted to premium units, 新バトルシステムに関するご紹介 which I would call like gold coin いか units, がでしたでしょうか？新しいバトルシステムの Dokkan Fest exclusives, and Dokkan Fest LRs. さらに楽しみになったかと思います。僕もめちゃくちゃ楽しみになったので、ありがとうございます。これからもね楽しみにしております。はい。さあそして今回そのお松さんからはい一つお伝えしたいことがあるとお聞きしておりまして、ちょっと一体どんなことをお伝えするのかなと僕も思ってるんですけど、ではそこをお願いしてもよろしいでしょうか？わかりました。はい。はい、じゃあもうせっかくなのでこの場をですね借りて私からお知らせが1点ございます。ドッカンバトルのメインプロデューサーとしての役割を、これまで一緒にやってきたゲッピーに、引き継ぐことと He's stepping down? はい。そうなんですか？どさくさに紛れたんですけどそうなんだ。はい、今初めてお伝えしましたが、はい、ゲッピーもですね、彼は生放送や番組に出演させていただく前から、運営メンバーとしてですね、長年ドッカンバトルに携わっています。 Damn. メインプロデューサーは、ゲッピーに変わりますが、引き続き私もですね、運営チームの一人として、Damn, they said Umatsu did such a bad こ job. れからもドッカンバトルを、そしてゲッピーを中心とした運営チームを、どうぞよろしくお願いいたします。最後になりますが、ドッカンバトルをですね通して、皆様に喜んでいただけた瞬間が、一番嬉しかったです。本当にありがとうございました。 Damn. はい、先ほどお松からあった通り、今後は私ゲッピーが、ドッカンバトルのメインプロデューサーとして、皆様に情報をお届けしてまい I ります。 guess it makes sense because some of the announcements were made by just Geppy. 喜んでいただけるドッカンバトルでいられるよう、引き続き全力で、取り組んで We まいり get ます。 Bye Guys Umatsu. どうぞよろしくお願いいたします。すごい場に立ち会わせていただいて多いなんですけれども、むしろありがとうございいやます。こちらこそ本当にありがとうございます。光栄です。僕もそのイベントでお松さんに対してファンの方からお声が飛んでるところも聞いたことがあってすごいこう疲れていらっしゃるところも見えていいやたので、ありがたいこと。はい本当に大きなことだと思いますし、はいでもその先ほどお松さんからお話ありましたけど、運営の一員としてはいらっしゃるってあ、ことで、本当にそうです。そこもすごく嬉しく思っていてあ、そうです。お松さんに対してもやっぱりお疲れ様でしたもありつつ、はいこれからもよろしくお願いしますっていうところもあって、でかつゲッピーさんがここからメインプロデューサーということで、こちらはもう本当に応援して応援は変だねいやいや応援は変だね、はいちょっとどんな立場なのかみたいな感じなんですけど、ゲッピーさんがこれからメインプロデューサーということで改めてよろしくお願いします。頑張っていきます。ありがとうございます。それでは、改めまして今回の動画はこちらで以上となります。最後までご視聴いただきありがとうございました。さようなら。 So what did they say? しましたが、もうせっかくなのでこの場をですね借りてこれまで一緒にやった1点ございます。ドッカン End of the 11th anniversary. So literally right now, he's just like, all right, I'm no longer the main producer. That can be obtained at Baba's shop with Faded Showdown campaign challenge ticket. The other thing I wanted to look at, Starting March 17th. Once you exchange for the keys, you cannot change. I your didn't key, get to see so please be Vegeta's careful when exchanging. Also, actual crap. we'll meet up. Okay. Get out of my way. Oh, I could just turn it off. That's fine. Key 3, 300% to attack, defense, 200%, 18% damage reduction, guard. Okay, 3 or more key spheres or when 3 or more extreme class allies. Key 3, when you obtain a key sphere, 180 to attack,
Launches an additional super. Defense 180 and damage reduction 18% when receiving 5 or more. 3 key. Defense 180 when receiving an attack once. And another 18% damage reduction. So that puts him at what? God, I can't do math right now. 54. So that like guarantees a 24 key then, right? So if you're like an all extreme team, you just get what? 3, 6, 16 plus the 6 on the leader skill. So you literally have to have your key like debuffed to not be able to get a 24 key. When attacking, 180% to attack. When attacking with 18 or more, 300% attack, 30% crit. Receiving an attack from an enemy who is hit by the character's super attack. Defense 200%. Oh, and then if you have the AoE, that includes all of them. Okay. So if you have a Boo Saga category ally or from the 5th turn from character's entry turn. Okay, and then what is the Goku? Three key, 250, 18% damage reduction, 40% dodge, 4 or more key spheres, 2 superclass allies. 3 key, 180, 180. Dodge and damage reduction 35%. So that puts him to what? 53% damage reduction and 70%, 75% dodge. Guard, key 3, 180 when attacking. He gets that extra chance to dodge. And then 8 or more key spheres or 4 superclass allies. 3 key, 180, 30% to crit. All allies attack and defense 20%, an additional 30% if they're Majin Buu Saga. When activating the active skill or when attacking with 18 or more key. They just seem to have a lot of stats, though. They don't seem to have, like, a massive amount of damage reduction or dodge or anything, though. I don't know, let's add up 250 plus basically another 200, so 450. So he's only got 450 to defense, but then what? 250, 450, 650, 950. He's like big attack, though. And then back to Vegeta. Three hundred and 200, 400, 600 once, 800. They have like really high stats, but I guess they do also stack. But like Vegeta's only running, I guess Vegeta runs with like 54% damage reduction. My thing is you actually can't really have both effects up. Because to have Vegeta's effects up consistently, you need 5 or more. Well, I guess you don't need the 5 or more. I would say you probably need the 4 or more. Extreme class allies are on the team. I guess they count as an extreme class ally, but then that locks you with Goku into the 3, which is this. So then he's not as buffing. I don't know, they seem pretty weird as a unit. Like, you almost don't even want to run
Like, it's not like you want to use both of them. Ultimate damage. All attacks become crits. Changes all key spheres to fizz and int. Why specifically int? When there are 3 or more... Okay, so when you have an even split, you could do it immediately. Otherwise, you can do it 4th turn. So you have to think about... So, like, what happens with this in the new mode? Is it like if you have across the 6 characters, or is it the group? I mean, the special effects are also cool, but they're... 字変わってますよねとか。まあはい。ありがとうございます。いやめちゃくちゃ楽しみにしてます。皆様も一緒に楽しみにしてということでは、この場をですね、の役割をこれまで一緒にやってきたゲッピーに引き継ぐこととさせていただき、これからもよろしくお願いします。Well, that's going to finish it then. Hope you all enjoyed. Hope you enjoyed the premiere. Hope you enjoyed my live reactions, even though I'm not sure a lot of people sat and watched. But anyway, I shall see you all next time. Follow on Twitch, sub on YouTube for any of the previous streams past a week. And I will see you all next time. Ciao.